Chronicles bukhat na Bung som pakhat na chuti chuan Israel ho zong chu Hebrona Davida nena ankal khoma ngai te ithisen zompui kan ni a tun ma sola ala lai khan Israel te shoi chuak le shoi lut tu ini thina tin lalpa i pathian in inena kami Israel te chu i chomanga kami Israel te chunga ho tua i omang ati chia anti a chuti chuan Israel ho upa zong chu Hebrona lal nena chuan an kala tin Davidan Hebrona chuan lalpa ma an nena thu a thlunga tin lalpan Samuel manga asoi angkhan Davida chu Israel telal atan riak anthi ta a tin Davida le Israel ho zong chu Jerusalem an kala chu Jebus ani tin chuta chuan chumi ramami Jebus ho te chu an oma tin Jebus a om ho te chuan Davida nena heta hian i lo lut top lovang anti a nima sila Davida chuan Zion kul chu alat renga chu Davida khua ti anita a tin Davidan tu po Jebus ho han bei masa piang chu sipai ho tu bera a omang ati a ti chuan Jerui fapa zoa pachu a han chho masa a ho tu bera an siam ta a tin Davida chu kula chuan om ta a chu wangin Davida khopui anti ani tin milo atangin khopui vel kul chu a siam tha a tin zoa pan khopui chung a siam tha a ti chuan Davida chu alo ro pui ta deuh dewa sipai ho telalpa chu a hnena a om awangin heng te hi Davida sipai mingthang Israel zong te nena tanga Israel te chungchang thua lalpan asoi anga lala siam tura aram din puitu huaisen tak te chu anni heng te hi sipai huaisen Davida nena omte anni hakmon mi fapa jasobima somthum pol ho tu zathum chunga a feileka tum khata thattu chu tin adot tu chu a homi dodova fapa Eliazara sipai huaisen pathum te zinga pakhat kha ani chu barli om chuk na Philistia mi te indo tura anin fok khom na mun pas damim a khan Davida nena a oma tin mi puite chu Philistia mi te ma a chuan an tlan cheta a tin an ni chu chumi hmuna chuan an dinga an lo tang tlata Philistia mi te chu an thata ti chuan lalpan ropui takangam sakin a chandama tin sipai somthum zinga huaisen pathum te chu lungpuya adulampuka Davida nena ansuka Philistia sipai ho chuan refine ruama tanmun an khuara chuti lai chuan Davida chu kulbinga a oma tin Philistia sipai ho chu Bethlehema an oma tin Davida chuan Bethlehema tui chun chua tui kul kong khar kiangami kha in turami pe han omte sela o atia atui ahal ema tin pathum te chuan Philistia sipai ho chu an ton tlanga kul kong khar kiangami Bethlehema tui chun chu tui chu an vachoya Davida nena anron la a nima sela Davida chuan alo indu lova lalpa tan abun chuaka hei hi ka in lo tur zia mai chu heng thi huama in pe ho te thi sen chu ka in donem ni thi huama in pein anron la ani sia atia sudi chuan a indu talova mi huaisen pathum te chuan chutiang chuan anti a tin zuwa pa unaw abisaya chu pathum te zinga ho tu ber ani a mizathum te chunga a fei aleka an mani chu atha awangin pathum te zinga chuan mingthat a hloa pathum te zinga chuan pahni te ai chuan ama chu choimoi tlak ani a an ho tu an siama pathum masa te zinga ero chuan atel lo tin kapzil mi huai thil na satak ti tu Jehoiada fapa Benaya chuan Moab mi Ariel fapa te pahni chu athata
tin azuk chuka vurtla khun lain khuar khuruma sakai bak nei azuk that boka tin ai gupta mi om khau pui tonga asanga thata chu ai gupta mi chuan failian pui puanta tu themkol ang hi akenga tin ani chuan tiang nen chuan azuk pana ai gupta mi feichu apo thlak saka ama fein achun hlumta a Jehoiada fapa benaya chuan chu tiang chuan ati a sipai huai sen pathum te zinga ming that a hloa ngai te u mi som thum te ai chuan choi moi tlak ani a pathum masa te zinga ero chuan atel lo tin Davida chuan aveng tu Paul ho tua ada a sipai te zinga mi huai sen dang te chu heng te hi anni zoa pa u naw asa helate Bethlehem khuami dodova fapa Elhananate Haror mi samotate Pelon mi helesate Teko mi ike safapa irate Anathot mi abizerate Husat mi sibekayate Aho mi ilayate Netofat mi maharayate Netofat mi baanafapa heletate Benjamin atha Gibea khuami Ribaya fapa ithayate Pirathon mi benayate Gas luite mi hurayate Arbat mi abielate Baharum mi asmavetate Salbon mi eliabate Gizon mi hasema fapate Harar mi sagia fapa Jonathanate Harar mi sakara fapa Ahiamate Ura fapa elifalate Mekerat mi heferate Pelon mi ahijate Carmel mi hesroate Esbaya fapa narayate Nathana unaupa joelate Hakria fapa mi barate Amon mi zelekate Zerui fapa joa paral thuam kengtu Birot mi naharayate Ithra mi irate Ithra mi garepate Hit mi uriate Alaya fapa zabatate Reuben mi siza fapa adina Reuben mi te zinga hotu Anena mi somthum tenen Maaka fapa hananate Mitna mi Josaphatate Asterat mi uziate Aroer mi hothama fapa samale jayelate Simria fapa jadielate Aunaupa tis mi Johate Mahaf mi elielate Elnama fapate Jeribayale Josaviate Moab mi Itmate Mezoba mi Elielate Obedate Jasielate po